nyang ka na dilikot teuntang bahaya ghibah dengan pembicaraan afatul lisan, bahaya lisan, dan dosa besar melalui lidah, meunyoe geutanyoe berghibah, yakni mupat, ataupun meunyoe dalam bahasa laén menggunjing, meunyoe bahasa Aceh total peugah keu gob, meukeue ataupun meulikot, tapeugah lagée keujadian nyan geukheun deungon ghibah. Neupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam saboh hadis, antara lain, sesungguhnya ghibah itu lebih berat dosanya dibandingkan dengan zina. Iyyakum wal ghibatu takuti olehmu akan ghibah. Bermula ghibah itu asyaddu minaz zina, lebih parah daripada zina. Fa inna rajula qad yazni fayatubullah alaihi. Dikarenakan seseorang yang telah berzina ia, maka setelah dia berzina menyesal sehingga bertobat ia dengan taubat nasuha. Fayatubullah alaihi. Insya Allah, Allah akan mengampuni dosa si zina itu kalau seandainya taubatnya benar. Tapi berbeda dengan ghibah. Wa inna sahibal ghibati la yaghfirullahu lahu hatta yaghfira li sahibihi. Sesungguhnya orang-orang yang telah berghibah, siapapun yang telah berghibah, mengupat, mengunjing, Allah tidak akan pernah mengampuni dosa orang yang mengupat, sehingga dia meminta maaf bagi siapa yang telah dia upat. Nyan ban brat. Ureuëng mupat, ureuëng peugah keu gob, beda jauh dengan ureuëng yang berbuat dosa bainahu wa bainallah, dosa gobnyan tok dengan Allah, hana meudaleh dosa dengan hamba Allah. Ha, meuteue contoh ureuëng, ha, hana geuseumayang. Allah Ta'ala memberi kesempatan kepada gobnyan, sayang Allah Ta'ala kepada ureuëng nyan, sehingga dudoe geutaubat, geukaza seumayang nyang ka geutinggalkan, tinggai puasa geuh, dudoe geukaza puasa nyang gobnyan tinggalkan. Meunyoe beutôi geupeubuet, insya Allah, Allah Ta'ala neuteurimong dengan janji pribadi gobnyan dengan Allah hana akan geuulang, geuriwang bak buet nyang salah. Nyang dosa-dosa pribadi meunan-meunan adak beubrat that, teumasok zina. Nah, peusoe-soe keudeh, naudzubillah. Nah, bék rhot dalam innahu fahisyah. Nah, wasa'a sabila, walaupun zina nyan paling brok dosa nyang dikerjakan lé ureuëng nyang peubuet dosa, pakon brok that zina? Nyang peurtama, zina nyan larangan Allah, larangan total. Dosa ka pasti. Man pakon brok jalan, karena le that masalah likot nyan. Ngon sabab zina hana muho keuturonan aneuëk miet meunyoe sempat lahé aneuëk lé luwa nikah u donya. Gadôh keuhormatan dan lain sebagainya, hina selama-lamanya, selama gohlom geutaubat. Dan hana cerita, hana alasan. Lagée kejadian-kejadian ureuëng geupeugah pulan alasan barangkapeue lah nyang nan zina nyan teutap hanjeuet. Adak pih meunan meunyoe gobnyan keuneuk taubat, geupeumeu'ah lé Allah Taala, tapi bék meuriwang lé. Beda dengan ghibah, beda dengan namimah. Memfitnah ureuëng laén, menanam kebencian, permusuhan dengan makhluk Allah, nyan brat. Nyan hase dengan fayatubu fataba alaihi. Ngon geutaubat han langsong geupeutaubat lé Allah. Tapi neupeugah lé Rasulullah, "Fa inna sahiba ghibah," bahwa sesungguh orang-orang yang telah berghibah, la yaghfirullah, hana geupeumeu'ah lé Allah Taala bagi orang yang berghibah, illa, kecuali baru geupeumeu'ah lé Allah meunyoe ka geulakée meu'ah bak ureuëng nyang pernah geuupat lé gobnyan. Nah, meunyoe meudina, bah, hana payah lakée idin, bak soe dan lakée idin. Dan andai kata payah lakée meu'ah pih, meunyoe andai kata terancam nyawöng, hana geuyue cit. Geuyue padai mantong dengan taubat sebenar-benarnya hanya kepada Allah. Nyan rot kejadian ureuëng nyang berghibah, kejahatan ureuëng ghibah. Allahumma innaka afuwwun. Ya Allah, ya Rahman, ya Karim. Warhamna, ya Allah. Ya Rabba Baitul Atiq. Dan neupeugah lé Rasulullah dalam hadis nyang laén, "Marartu lailatal asra, lailata asra bi ala qaumin yahsyamuna wujuhahum, wujuhahum bi adfarihim." Faqultu, "Ya Jibril," neupeugah lé Nabi, balasan kepada ureuëng nyang berghibah, pernah Nabi neukalon, neusaksikan keudroe lé Rasulullah bak malam Isra Mi'raj, ureuëng-ureuëng nyang melakukan ghibah, artinya orang yang pernah meuupat, bak malam Isra Mi'raj Nabi neukalon, nyang bahwa neupeuleumah lé Allah Taala terhadap balasan kepada ureuëng nyang berghibah, ureuëng nyan geuklok-klok muka geuh ngon ukée, teulheueh asoe tinggai tuleueng, dudoe geumeuklok-klok sabe keudroe-droe geuh. Sehingga Nabi neutanyong bak Jibril, "Hai Jibril, pane awak nyan, pakon meunan di awak nyan gadôh iklok-klok muka, iklik ubé raya pih teutap iklok?" Dudoe neupeugah lé Rasulullah, "Nyan nyang garo-garo muka nyan, hai Muhammad, nah, hingga luka muka, iro darah-darah, nyan na taturi lé gata?" "Hana, Jibril, lôn tanyong bak droen soe awak nyan." Maka Jibril neujaweueb, "Mereka itulah yang mengupat akan manusia yang lain dan menjatuhkan mereka itu di dalam malée ureuëng laén." Nah, makanya Allah Taala neubalah. Tiga, até ka malée, até ka tapeumalée lé geutanyoe ngon taupat malée kadang. Hai jeuet teubiet u luwa. Itôb muka. Ha, hai teuhom jak pih. Lé ureuëng keunoe upat meunan keujadian. Tapi ureuëng nyang mupat, ha, mulai phon maté nyoe, ha, neuwoe bak Allah, meuninggai geuh nyang geuwoe bak Allah meuhana geutaubat, nyan trok lam kubu geuh nyan gadôh geuklok-klok droe. Sampai trok uroe kiamat teungoh klok sabe-sabe. Ha, kon klok pura-pura, sampai teulheueh asoe. Ukée panyang lagée beusoe. Neupeukreueh lé Allah nyan balasan. Dan lagi kata Imam Al-Ghazali rahimahullah taala, "Uhiya Allah ila Musa alaihi salam, man mata taiban min ghibah, fahuwa akhirun may yadkhulul jannah, wa man mata musarran alaiha, fahuwa awwal may yadkhulun nar." Artinya, firman Allah Taala, neupeugah lé Allah Taala bak Nabi Musa jameun, nyoe dalam kisah nabi-nabi awai, rupanya upat nyan kon bak geutanyoe toe jeuet. Daripada nabi keu nabi awai, daripada nabi-nabi awai trok bak Nabi Musa. Allah Taala ka lheueh neupeugah bak Nabi Musa, "Wahai Musa, barang siapa saja yang telah Bertobat ia daripada berdusta, mengupat, ha, akan manusia, maka tiada yang terakhir seorang masuk dalam syurga nanti pada hari kiamat, itulah mereka yang pernah berghibah dan itobat. Lôn teurimong tobat jih neupeugah lé Allah Taala, tapi hai Musa, beutateupeue lé gata, tapeugah bak awaknyan, ureuëng mupat adak lôn peutamong dalam syeuruga, awaknyan paleng teulat tamong. Dan barang siapa mati padahal ia mengekali atas mengupat, na ureuëng musirran dari uroe keu uroe hana uroe nyang hana geumupat. Sabe-sabe jeuet peugah keu gob, "Hana beutôi nyoe, hana beutôi jih, si pulan meunoe, si pulen meudeh, nyai gobnyan ka mangat," uroe-uroe malam. Sampai ngon meuninggai keu mantong geupeugah keu gob. Putra makna sampai ngon meuninggai hana geutaubat. Nyoe makna sampai ngon meuninggai geuh mantong geumupat. Adak hana geumupat tiep uroe geukira agaknya geumupat sabe-sabe cit kiban cara, tau mupat nyang tiga sagai. Cuman sekali berghibah, tetapi tidak bertobat sampai dengan mati. Hana tatem tobat, nyan seb ngon tiga nyan, nyan geukheun musirran cit. Lagée geupeugah ureuëng tinggai seumayang. Sampai ngon maté geutinggai seumayang. Padahai gobnyan na geuseumayang watée ka dudoe-dudoe. Watée muda hana geuseumayang, watée ka tuha ka geuseumayang. Tapi watée muda gobnyan jameun gobnyan na hana geuseumayang, na tinggai seumayang. Trok malek mawöt gohlom geukada seumayang. Nyan seumayang nyang geutinggai jameun geuhitong meninggalkan salat hingga dengan kematian. Berarti nyang geukheun ureuëng tinggai seumayang, hana seumayang sampai ngon maté. Mana kau seumayang nyan? Na seumayang lawét-lawét nyoe. Tapi awai nyan hana seumayang. Meunyoe hana geutem tobat, hana geutem qadha, maka sembahyang gobnyan nyan nyang ka geutinggai geutuléh uroe-uroe malam. Nyang geukheun berkekalan dalam dosa nyang keu nyan. Nyang geuéh, geuduek, teungeut geuh, dosa geutuléh. Pahala pih na, teuka peue ibadat geutuléh pahala. Tapi awai watée gobnyan geuduek-duek han geutem tobat, dosa geutuléh. Membiarkan melewati kesempatan pemberian nikmat Allah Taala untuk bertobat, han geutem pakai geutuléh dosa lom. Karena geuanggap lé Allah Taala hana tasyukuri nikmat. Ureuëng na tinggai puasa han geukada-kada. Keubukti dosa gobnyan meutamah, bayeue fidyah kan payah meutamah. Ngon meulingkeue thon, maka fidyah nyan ié keudroe. Ha, meulingkeue sithon saboh mon, meulingkeue 2 thon dua boh mon. Ié, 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 sampai ha ié meugeubayeue pih. Sampai ngon meuninggai kan hana soe bayeue, dah hana soe kada. Nyan dosa gobnyan, geukira ureuëng nyan adalah orang yang mengekalkan dosa hingga dengan kematian. Mampu masalah, naudzubillah min dzalik, hana lemah iman. Bahaya, dosa nyang hana terampuni, ancaman jih hana seulama iman. Meunyoe hana seulama iman, baki teuma hai buku baki, naudzubillah min dzalik. Ha, tong bayang tu. Dah na putek peutahom nyang ngemba nyan. Ha, alah, ka geutiek lam neuraka, ka keuh kiban tapeugah mampu. Tanyoe sidroe gob na sinan. Ha, muka mengkami ka pakat meunan ka keuh. Ha, meunyoe ka tamupakat untuk tatamong dalam neuraka, naudzubillah min dzalik, boh ka keuh. Boh ka keuh. Ha, peugah persiapan ju. Ha, ci mita sagoe-sagoe teuh, ha, nyang jeuet duek, naudzubillah tadi. Nyan na ureuëng nyang ulok trok tingkat nyan. Até ulok nyan peue lé? Geupeukabéh, geupéléh, nyan makna jih ulok-ulok. Pakon teuma meunyoe lôn tamong neuraka, na rugoe kah? Nyan ureuëng nyang geumarit lagée nyang kuko bahaya. Bahaya perkataan terkadang-kadang rhot u luwa iman, dikarenakan berkekalan dosa. Pakon teuma sampai kreueh that babah teuh, kreueh that até teuh harôh tatobat. Até geutanyoe kreueh karena dosa awai kong that ka. Hana teulheueb-teulheueb lom. Ha, sehingga barang kapeue ipeugah lé ureuëng teuntang keubaikan kan teutap geulawan. Pakon geulawan hai ka meunan geupeugah lé Allah Taala, "Wala yazidudz zalimina illa khasara." Sesungguhnya bagi orang-orang yang telah kekal dalam dosa, orang-orang yang telah duluan berbuat dosa, enggan bertobat, diperingati mereka itu tetap tidak ada berfaedah. Pakon hai lôb lé. Ha, peue sabab hai lôb? Karena ka meudho, ka dho até, ka teutôp pintoe keubaikan. Soe tukang tôp? Droe teuh. Artinya tapaksa untuk tôp. Allah Ta'ala neupeugah, "Wa man mata musirran 'alaiha." Dan siapa saja yang kekal ia dalam berghibah hingga hari matinya, sampai ngon maté gobnyan hana geutobat-tobat bak dosa. Nyoe kon mupat tok. Ha, nyoe teungoh geupeugah bah upat. Ukeue nyoe teungoh geupeugah bah dosa laén. Barangkasoe mantong nyang jipeubuet dosa, nyang wajéb tobat, hana geutem tobat, sampai ngon meuninggai han geutobat, fahuwa awwalu ma yadkhulun nar. Gohlom tamong ureuëng laén, ureuëng nyan phon tamong nuraka. Naudzubillah min dzalik. Artinya geupeuawai lé Allah. Pakon geupeuawai? Karena geupeuteulat tobat inoe trok meuninggai han geutem. Meunyo han geutem tobat, berarti geupeuawai tamong nuraka teuh. Allah Ta'ala adil. Ha, seadil-adilnya. Ha? Oh, Lailatul Qadar rumoh nyang. Dauroh na ibleuet-bleuet tagai. Ka. Ha? Nah, jadi ureuëng nyang hana tem taubat daripada dosa, maka ureuëng nyan, ureuëng hana tem taubat daripada dosa ghibah, maka ureuëng nyan adalah termasuk ureuëng nyang awai tamong dalam neraka. Wa qala Imam Ghazali rahimahullahu taala, dan berkatalah Imam Ghazali rahimahullahu taala, "Wa haddul ghibah an tadhkural insana bima yakrihuhu idza balaghahu sawa'un dzakarta nuqsanan fi badanihi au nasabihi au khalqihi au fi'lihi au qaulihi au dinihi au dunyahu hatta fi sawabi wa darihi wa dabbatihi." Artinya, dan had batasan geukira ghibah, nyang geukira keu upat, nyang teuh lé nyang geukira keu upat. Peue atra tapeugah keu gob, modern peue tapeugah, dan atra peue nyang tapeugah nyang bak gob, lé geutanyoe hana talakée idin dan lheueh tapeugah, atra nyang tapeugah nyan geukira keupada upat, huköm peugah dosa, hareuem, wajéb taubat, meunyo hana tataubat, brat ganjaran kepada orang yang berbuat demikian. Neupeutrang treuk lé Imam Al-Ghazali lheueh neupeusapat dalil-dalil nyang na dalam Al-Quran, neupeusapat hadis nyang daripada Rasulullah, neupeusapat lom asar-asar daripada para sahabat, neupeugah lé Imam Al-Ghazali, batasan ghibah dan hakikatnya ghibah itu bahwa engkau sebut akan manusia dengan barang yang membenci ia akan dia, apabila sampai perkataan itu kepadanya. Kiban nyang geukheun deungon upat? Nyang geukheun deungon upat, geutanyoe tapeugah keu gob, meunyoe ideungoe, trok bak punyueng ih, beungéh watée ideungoe nyan. Benci di, hana galak ai jih. Nyan deuh geupeugah ata hana galak nyan, nyang tapeugah lé geutanyoe ata beutôi, tapi gob hana galak ai. Urusan jih jak peugah-peugah. Nyan kan buet lom. Peue keuh nyang tapeugah nyan lé geutanyoe beutôi, ataupun nyang tanyoe peugah nyan salah, meunyoe salah tika geukheun namimah, meunyoe ghibah, tapeugah nyan ureuëng nyang po sahib yang geutanyoe bicarakan, orang yang kita bicarakan itu, apapun yang geutanyoe bicarakan nyang na bak ureuëng nyan, jih hana galak. Hana seunang keu tapeugah-peugah nyan. Nyan geukheun riba. Peue modern teuma nyang tapeugah? Ha, nyang jeuet keu benci ureuëng po, sama ada yang engkau bicarakan itu tentang sifat kekurangannya, baik pada badannya, kekurangan itu ada pada badannya, ataupun pada keturunannya, ataupun pada perangainya, ataupun pada perbuatannya, ataupun pada perkataannya, ataupun pada agamanya, ataupun tentang kehidupan dunianya, hingga pada kainnya dan pada rumahnya dan binatangnya sekalipun. Sapeue han jeuet peugah. Ateueh nama nyang na bak gob geularang tanyoe untuk tapeugah, meunyoe ureuëng tapeugah nyan hana izin, nak ni beungéh. Peue teuma nyang tapeugah, barangkapeue, peue keu tapeugah kekurangan-kekurangan nyang na bak ureuëng nyan, ataupun kelebihan geuh. Tapi geuh hana galak geuh, ada kelebihan that. Nyoe nyang biasa nyang ipeugah lé ureuëng, kekurangan. Nyang geukheun ghibah. Meunyoe peugah teuntang kelebihan, meunyoe cara ipeugah nyan kureueng seunang, geukheun hikdu. Benci, dengki. Ha. Nyan deuh daripada tanda ataupun perkataan cara menyampaikan. Nah, membicarakan tentang kekurangan badannya. Teuh kekurangan badannya, na ureuëng kobra peujeuet, gét puréh. Beurati tanyoe nyang meunyoe teukeudi meunan ya aju-aju nyang meudang lam angén, payah taikat, mai pupul lam angén, ataupun jeuet peugah keulayang, ka jeuet payah teurajée. Nyan lé ureuëng deungoe nyan, lé ureuëng po, lé ureuëng peujeuet nyan, teukeudeuh weueh geuh meuri ju keudeh geuh nyan, manyak kekurangan gizi buruk. Ha, tantang gizi buruk nyan, na geupeujeuet sapeue, weueh geuh. Ha, sampai até. Padahai kan ka meunan geubri lé Allah Taala. Ha, nyan teuh tapeugah lé geutanyoe teuntang kekurangan geuh nyan, keu ureuëng nyan weueh até, teutapi Allah Taala sang-sang ka jeuet geukheun peue urusan kah. Makhluk lôn, lôn jok peue urusan kah. Nyan inan beungéh Allah Taala. Berarti di saat geutanyoe membicarakan yang ada pada makhluk Allah, seolah-olah kita protes. Nyoe nyang beungéh keu Allah Taala. Ha, geuh nyang jipeugah-peugah keu gob, nyoe taurôh droe keudroe teuh. Ha, tapeubeureh lé geutanyoe droe teuh. Manök teukadang pih hanjeuet tapeugah. Kalau geupeugah likot, keu aneuk teuh, keu keuluwarga teuh hanjeuet. Nyang kon droe teuh, nyang nyoe droe teuh, soe nyoe keu droe teuh. Nyang kon tuboh tanyoe walaupun tanyoe peulahé, nyan gob. Ha, walaupun meucabeueng jih daripada geutanyoe, hanjeuet taupat, hanjeuet taghibah. Ha, adakala nyang geutanyoe bicarakan kon kekurangan pada badan, peue cit pada bansa. Ha, tapeugah lé geutanyoe teuntang kekurangan keuluwarga geuh nyan, teuntang keuturonan geuh nyan. Na kekurangan bak keuturonan geuh nyan, teuma geutanyoe kon gohlom teuntée paih that cit. Ha. Nyoe nyang geukheun deungon ghibah. Bèk salah. Kalau geupeugah likot, kiban nyang geukheun deungon ghibah? Membicarakan satu kekurangan yang ada pada seseorang dengan kepastian, memastikan siapa yang kita bicarakan. Taseubut nan ni. Nyang kheun upat. Tapi, peugah ateueh nama umum nyang ata nyan kekurangan, supaya bèk na teujadi kekurangan. Hana taseubut nan, hana taseubut keuluwarga, hana taseubut pribadi, hana taseubut keuluwarga, hana taseubut gampông, hana taseubut daerah, hana taseubut teumpat. Nyoe na ukeue teuka nyan. Ha. Tapi membicarakan ateueh nama umum, nyan kiban, oh nyan kon upat. Barô nyoe upat, ureuëng peugah keu soe geupeugah. Hana geupeugah teumpat geuh nyan, tapi lam até geuh nyan geupeugah keu si jih, nyan geuh nyan batin geuh nyan diberi ghibah, nyan geuturi lé Allah. Ya'lamu ma fi sudurikum. Allah Ta'ala tahu apa yang ada dalam hati manusia itu. Ha, Allah neuteupeue peue teuma nyang na dalam até ureuëng nyan. Tak salah peuduek tika. Pada ayat tu lah. Tahu samping. Apa tahu baru. Ataupun pada perangainya, peurangui udeb, tingkah laku. Tapeugah-peugah dia tentang tingkah laku gob ataupun buet gob. Na peue saja tapeugah ataupun cara gob peugah haba. Tapeugah tanyoe, tapeugah lé geutanyoe tentang haba tutoe gob ataupun tentang agama, agama ureuëng nyan. Ha, peue jih hana bereh agama ataupun pulan-pulin lah kekurangan-kekurangan nyang na bak agama gobnyan, gobnyan ureuëng hana carông, hana pula, hana pulin. Takheun secara langsung. Meunyoe tabicarakan berdua dengan istri. Kiban gurée na geukheun ghibah, ka sawa tapeugah keumatuan teuh. Nyoe pat na pertanyaan, meunyoe tabicarakan berdua dengan istri, lé lakoe peugah bak peurumoh, peurumoh peugah ngon lakoe, dua geupeugah haba. Ha, ka sawa tapeugah? Ha, meunyoe peugah keu gob, berarti nyan suami istri berghibah. Ha, keluarga mupat. Oi, tanyoe hana tapeugah keu gob, tapeugah keu droe teuh. Ha, i lakoe kheun keu peurumoh, gata meureuh hagoe droeneuh. Mantong kungé keu agam kuto gét droeneuh. Ikheun lé lakoe, i kah ka bikin, ka bereh that droe keuh. Nyang meukeuripeue dari ujong ôk trok ujong aki. Ha, geumeudawa inan dua geuh. Ha, lé lakoe kheun keu peurumoh, lé peurumoh kheun keu lakoe. Nyan ék na geukheun ghibah, meunyoe mayang-mayang, hana bungéh-bungéh, nyan hana peue-peue. Teutapi seunda gurôe nyang lagée nyan, hana peue-peue, han desya kadang. Tapi, meunyoe tangieng keudeh u likot, berbicara yang tak berfaedah, maka Allah tidak suka. Ha, terlalu banyak bersenda gurau dengan perkataan, walaupun tidak ada kebencian, walaupun tidak ada permusuhan, yang jelas ata nyan hana geugalak. Makanya ka lheueh geupeugah di likot, Nabi juga na neumayang-mayang ngon sahabat, tetapi mayang Nabi nyan hana lewat-lewat beutai. Ha, teuma meunyoe ka trok bak tingkat lakoe ngon peurumoh geukheun. Lagée modern tapeugah tanyoe. Sidroe kupike nah lheueh kumeukawen ngon kah. Hai ma, kupike kan, nyai gata nyan lheueh tameunikah. Lheueh tameunikah dua, kukira nyan han meureuh lé lagée jameun. Tapi meunyoe teukeudi nyoe inoe hat treb ka, hana tatuoh lé gata nyan, peugleh droe gata, nyoe hana tatujan lé. Tho lakoe, itho peurumoh. Nyoe sampai droe ka bereh that. Ha, ka neuci dam bak ceureumen, neuci lhoh lé. Nyan singét dari jameun tang uroe nyoe gohlom timang. Ha, tatuoh meusipat pilih. Keu geumayang-mayang mantong, nyan hom geunan. Tapi meunyoe teukeudi suami ataupun istri geupeugah haba dua geuh lam kama inan. Ha, tho geuupat, teutap upat. Ha, geupeugah, geukheun lé mak, geukheun lé lakoe. Sidroe padé kongieng mak droe hana meu'oh saoe. Tho peurumoh man mak droe paih that. Nyang ka kumaha deh. Hai peue nyan mandua geumupat. Manyang kiban, göt lagée nyan. Berarti pahala geutanyoe ka geucok keumah teuh daripada tajok keu ureueng likot rumoh. Daripada tajok keu ureueng sampéng rumoh, daripada tajok keu ureueng lewat meutateusoe that. Tanyoe taduek bak binéh jalan. Ha, ikeue rumoh tanyoe langsong jalan. Ilewat ureueng. Ha, tanyoe teungoh taduek-duek. Ngon ureueng ikeue rumoh, ngon soe taduek-taduek, teuh tameucukéh-cukéh. Ha, nyang igoe lewat keudroe meutaturi tan. Ha, na aneuk manyak mumang igah honda, aneuk manyak budok tapeugah. Ha, ka peuploh honda meukaleuh keu ka pulang ka taupat gob tanyoe. Ha, meunyoe teukeudi ureuëng geujak peuna lagée nyan, ngat diupat lé ureuëng laén, oh nyan sama-sama salah. Artinya orang yang menciptakan ghibah terhadap orang lain, dia itu salah. Geutanyoe berperilaku lagée nyan ngat ipeugah lé gob. Berperilaku demikian supaya ngat dighibahkan lé orang lain. Maka siapa yang bersikap yang ingin mendapati pahala orang lain, nyan geupeubuet lagée nyan ngat diupat lé ureuëng, hawa geuh, pahala gob ureuëng nyan, nyan geubi lé Allah. Nah, nyan bék salah-salah ka. Oleh nyan takalai tanyoe tapeugah teuntang donya gob. Kiban teuntang donya gob? Teuntang masalah kekurangan dunia gob, kehidupan gob. Nyan upat cit. Hingga pada pakaiannya. Ha, na ureuëng geusôk bajée. Tanyoe teutangieng bajée gaya nan. Ha, hana pai bak mata teuh. Ha, tapeugah teuh, meulikot tapeugah bak ureuëng laén. Droe padé kong nyang jih hana kuteumé peugah. Nyan isôk, watée isôk bajée meuhi keudeh jih. Meuhi. Hai soe si kan hi awak sôk. Ha, nyan watée isôk bajée hana meu'oh sama meupayeuk-payeuk, meupayeuk-payeuk. Ha. Nyan hana bajée laén jih. Tajak peugah keu gob nyan deungoe weueh. Kan jak sengaja si nyan nyang na kadang. Nah, nyan nyang na. Tanyoe tajak peugah teuntang pakaian gob nyoe upat. Berarti kan peugah sekadar kehidupan. Kan sekadar membicarakan tingkah laku perangai, membicarakan pakaian seseorang, itu juga ghibah. Nah, oleh nyan lom, termasuk geukira kepada ghibah, membicarakan tentang rumahnya orang lain. Nyang na jih tanyoe tapeugah, trok bak tampông gob hana timang tapeugah nyoe. Ha, ka lagée konsultan internasional donya akhirat. Ha, teuta-duek tanyoe, teuta gamba nyan, nyan salah. Ka meunoe, ka meudeh, gob lagée nyan galak ai. Mai tanyoe teutangieng tajak peugah. Na peutuné rumoh, rumoh salah modern. Saboh rumoh, rumoh si jih. Meusoe ureuëng-ureuëng keudeh. Keu jih hana tapeugah, rumoh hai tapeugah. Ha? Tajak tanyong lewat rumoh tangieng, tanyong peue tangieng. Hana moh saoh hi rumoh nyoe. Hana tanyong keupoi. Nyan teutakheun hana moh saoh rumoh keupoi ka? Mana kadang-kadang ureuëng gaya hana geupeugah keupoi, geupeugah keu rumoh. Keu pintoe rot gob. Honda gob, na Honda gob, hana moh saoh Honda kuto, hana droe peugah, meuta-peugah treuk gata hi po Honda nyoe. Ha, teuka Honda nyan hi ju keudeh kah. Kiban hi jih ata droe. Ha. Sehingga treuk rhot bak lakab. Ha. Ha, kiban rhot lakab nyan Honda, na Honda saboh macam tu, pat ipeudong lé ureuëng tapeugah. Nyoe ho kaya dua. Ha, nyan geulantoe takheun keu ureuëng jih. Geulantoe takheun keu poi, nyan upat cit. Adakala tapeugah lé geutanyoe teuntang binatang nyan. Binatang, keu manok gob, keu iték gob, keu kaméng gob, keu leumo gob, keu keubeue gob. Ha, bahkan na ureuëng nyang brôk akai, keu kaméng gob lewat, po kaméng geuboh nan. Ha, ka trok gohlom na, ha? Meuteua. Nyan keu contoh, meuteua kaméng nyan kaméng teupo. Ha, munah nan poi. Tapeugah di tanyoe, ha, munah ka jak lom ka kaméng aneuk-aneuk keu? Keu kaméng itakheun. Nyan itu ada mupat. Nah, aku, nyan kan keempat ka? Nah, meunyoe nyan pih geukira upat, berarti na rôh. Dahsyat. Nyan meunyoe deungoe urusan kah na habéh pakai kah deh. Ha, itu yang teutangieng ureuëng bak TikTok ataupun tangieng ureuëng bak media. Ha, ureuëng hana tameurumpok deungon gampông hana teupat. Tapi ada tangieng jih peugah haba bak media kan bak TikTok atau bak barangkapeue media. Geutanyoe watèe tangieng nyan, berikan tu. Tahôi ureueng-ureueng ka ngieng hai, pui peugöt. Deudai dengan ureueng pandai awak jih, kèe pedang kudebat. Nyan meunyoe teukeudi ata nyang tanyoe ngieng nyoe, nyoe geukheun sifat. Nyan kon langsong. Sifat ureueng laén, pakaian ureueng laén. Teutapi musamma jih, gamba jih. Ha, ci peuseuek nyoe, Wah. Nyoe kon. Dia tangieng. Nyoe keunoe dah. Keunoe lom. Peuseuek nyoe. Peuseuek baru, utunong lom. Ha. Beuteungoh timang nyan, tameh rayeuk. Dah brat keunoe jih. Nah, maksud lé geutanyoe membicarakan hal yang demikian kepada ureueng yang kon langsong, tapi tangieng gamba meuseue bak media ataupun na takalon gamba gob. Ha, meunan baliho. Ha? Na baliho ureueng. Ijak lhat. Ha, bak rot-rot tanyoe lewat. Meutakheun treuk. Tangieng gamba nyan. Nyan mupat cit. Man nyang ngak bèk mupat bagi bèk takheun. Man kiban takheun ka roh teuka ka ijak lhat. Bèk tabilat. Nyang ka lhat jeuet bèk keu jurông lom. Ida nyang lé ureueng lhat, man jurông pribadi keu ika nyoe. Hai kon, ilôn rot na kuwoe. Ilôn pih rot na pih kujak, ai beuh. Geutanyoe dalam donya nyoe geuyue kon nyang mangat beuharus saling menghargai. Ha? Kiban? Ha. Ha, hai meunyoe teukeudi na tangieng gamba gob, ya Allah, Teungku meutuwah gata. Ha. Tameudoa ju ngaji beukai mah. Nyang sampai teutangieng baliho gob meubreueng-breueng dalam pruet, beukon. Na ikheun geutanyoe jih. Ih, gila ngon keurôi, hi ngon 24 jih, peukhem-peukhem bak u keurôi. Ah, kan. Ah, sabab nyan kan gamba salah. Tanyoe salah. Mun tapeugah tu, ai kupike droe ku gamba nyan. Hon tajak tanyoe eu. Kon, tanyoe eu ada gamba. Ah, nyan meunyo na foto di rumoh kan. Nyan tajenguk ada foto, tantang foto nyan ingin teukeudai. Peue lé foto nyan ingin teukeudai tapi. Kan, pandangan jih lagèe nyan. Ha, bak meunan keudeh. Ha, meuteukeudi tangieng lewat kan. Ah, hana galak dia tengok, bèk lewat nan. Nah, jalan laén. Ha, nyang ka lewat. Tadong siat. Tameudoa, ya Allah, Teungku, keuluwa kubui. Ha, beumudah rezeki. Ha, beugöt akhlak ai ureueng nyang po gamba nyoe. Artinya, geutanyoe geuyue paksakan droe. Ék meuseue, han. Ada han ék, geuyue paksa droe bacut-bacut. Ha, putra tapaksa droe bacut-bacut, tolong didik jiwamu itu untuk lebih menghargai apa yang telah ditakdirkan oleh Allah. Ha, hai tu. Ha, nyang ka beutôi si bèk taduek i gampông lé. Ha, lakèe meu'ah? Ha? Meureumpok ngon timsai? Ah, tapeugah pengumuman bak TikTok. Kepada syedara-syedara nyang na inoe bak TikTok nyoe, teukeudi meunyoe lôn na kukheun-kheun keudroe, nyoe meu'ah beurayeuk. Hana imeu'en TikTok lé jih. Ka ili aku-aku ni ape-ape ka ipeubloe. Nyan pakriban, ka keuh lheueh Isya tasamadiyah-samadiyah, taniet keu jih. Sabab ureueng nyang ka taupat nyan keunong teuh. Oh, tapeugah. Ai, tapike udeb lam donya meunyoe lagèe nyan. Tho yo jak keunoe. Jangan keuneuk atô Allah Taala, dia tapeugah. Wah, dak tahu mudé lé, ada teumpat meuduek nyang meunan. Nah, pakon hana pat duek. Pat blah déh, bak glé ijo jih, kan gohlom na ureueng duek jih. Nah, meunyoe taupat, taneuk upat, bék taroh taupat, taneuk upat binatang, bék roh meuupat binatang na po. Nah, ya upat siben-siben, siben hana po. Nah, teukeudi taneuk upat, ya upat eungkôt-eungkôt nyang na lam laôt, bék eungkôt lam neuheun. Eungkôt lam neuheun na po. Takheun lé tanyoe, tajak bak neuheun gob, takalon muloh keunoe moh saoh hi. Tak bangai kah muloh, kata hi po keuh. Lé kiban cara ipeurara keuh. Ataupun hana takheun po, kata gura muloh nyoe. Iteupeue lé ureueng keu sawa tapeugah lé geutanyoe, nyan upat. Hana awak teuh lé, tan taduek lam donya nyoe kah? Hai kiban tapeugah man payah taduek. Meunyoe gohlom trok watèe, ataupun meunyoe ka glak teuh lakèe doa bak Allah Taala geupindah teumpat jih keudeh. Nyang keujeuet ka na bak masa Harun Rasyid. Keujadian jameun bak masa Khalifah Harun Rasyid. Gobnyan na geuteumé ureueng teungoh geulewat bak jalan, teungoh geulewat bak jalan, geukalon treuk sidroe ureueng nyang iduek bak kuburan sabe-sabe. Duek na geupeugah ba keudroe lé ureueng nyan, Bahlul geukheun nyan dalam bahasa Arab. Meunyoe bahasa tanyoe, Bahlul nyan ureueng bangai. Ha, ureueng putra nan ni hana kehidupan. Ha, dan nak peugah pungo, hana pungo. Tapi hingut geuh. Ha. Jadi geutanyong lé Harun Rasyid, "Hai Bahlul, peue buet kah inoe? Mangat kuduek inoe, kuduek sapat teungoh, kuduek ngon kah." Ha. Pakon meunan droen peugah haba, hana turi lôn. Turi? Ma pakon meunan peugah haba ngon lôn? Mai droen pun nak tanyong lôn duek-duek inoe. Hana urusan nyan raja, raja ai keudeh. Ha. Ah watèe dudoe. Inti geupeugah, pakon droen inoe sabe-sabe neuduek. Lôn leubeh nyaman ku kumeu'en inoe daripada kumeu'en lam kawan ramé. Leubeh seunang lôn kumeungon ngon ureueng maté daripada kumeungon ngon ureueng udeb. Pakon? Ureueng maté hana jipeugah lé keu lôn. Daripada kuduek lam kawan awak kah, tiep uroe kapeugah salah lôn. Teuka hai kuteun lé ka kubalah, desya teuduek. Ha, aku lebih baik berada di sini walaupun dalam keadaan tidak dihargai, tetapi aku lebih selamat, baik di sini ataupun nanti pada hari kiamat. Geuklik kesimpulan jih, oh, watèe dudoe meunyeusal geuh Harun Rasyid. Gobnyan geureumpok naseuhat bak ureueng nyang memang gobnyan ka geupeubangai-bangai droe. Ha, hai lé geumeurusan dengan kehidupan. Makanya, oh watèe lagèe nyan keujadian kisah, lé geutanyoe han keubi terlalu mudah, terlalu bagah menilai orang-orang yang berjalan seolah-olah gobnyan ureueng pungo. Lé keudroe keunan nyang beujalan geupiléh brôh geuboh lé, geupiléh brôh geuboh lé. Kadang tiga nyan geupeugah droe lagèe meunan, supaya ureueng bèk lé peugah masalah ngon nyan. Ha, bahkan ramé ureueng yang menyembunyikan jati dirinya, menyembunyikan jati diri keasliannya, supaya dia itu tidak dikenal oleh orang lain. Ah, watèe gobnyan hana ituri, tai gobnyan pih hana rencana geumeuturi ngon gob. Watèe gobnyan hana meuturi ngon gob, i gob hana ipeugah gobnyan, i gobnyan pih hana rencana geupeugah keu gob. Roh meupeugah-peugah kan karena tameuduek-duek lam kawan ramé, karena tameuduek-duek, putra nan ni. Ngon sabe keudroe-droe bak meucakra-cakra, teududoe ka roh meupeugah keu gob. Ha, semoga nyang geupeugah nyoe tanyoe beutingat teuh, andai kata ka roh meuseu nyang ka-ka u likot, talakèe meu'ah nyoe. Mami lagèe geutanyong nyoe, meukiban cara talakèe meu'ah meu ureueng tanda teupat. Ha, na sit tabaca-baca, ha, tabaca putra nan bak status ureueng, bak status Facebook na tabaca. Ha, geupeugah, lôn mulai uroe nyoe hana lé lôn meumedia. Lôn hana lé lôn meu-TikTok, lôn hana lé lôn meu-Facebook, lôn hana lé lôn pakai akun media apa saja. Lôn ka lôn lakèe izin bak dunia maya. Siapa pun nyang hana mangat ngon lôn, salah-salah kadang bak tateumuléh, salah-salah bak tapeugah status, bak takomen-komen, meu'ah beurayeuk donya dan akhirat, bèk meuikat lé tanyoe. Ha, nyang status nyang na nyan, ha, geukomen, bukon geutandai ubena ngon geuh. Ngat deuh bandum. Karena lé geutanyoe berhadapan dengan dunia maya. Dunia maya nyan kehidupan. Taneuk peugah HP nyan pura-pura. Beutôi HP nyoe benda-benda pura-pura. Tapi, uroe nyoe ureueng ka mudeb ngon tanyoe. Meunyoe tapeugah HP nyan kon, ma jak sikula lawét nyoe kon biet-biet. Nyan aneuk miet belajar online, ikot-ikot rapat uroe nyoe ngon online tu. Berarti nyan ka diakui, 'oh watèe ka diakui sama dengan ka sah até tapeugah. HP geutanyoe nyan rumoh geutanyoe. Putra nyang na dalam rumoh tanyoe nyan tanyoe tanggong jaweueb. Ha, jamé sidroe dua nyang trok rumoh tanyoe nyan urusan geutanyoe. Artinya siapa pun yang telah terikatan pertemanan, nyan tanyoe meurusan ngon ureueng nyan. Nah, meurusan ngon ureueng nyan baik di dunia dan juga akhirat. Nah, ka. Ha, meunyoe tapeugah panyang aju-aju, teuma nyan tatimang-timang. Syahdan, ketahui olehmu bahwasanya mengupat itu tiada tertentu dengan perkataan jua. Ha, nyang beutingat lom, berghibah itu tidak tertentu dengan cuman, bukan sekedar dengan pembicaraan. Jadi, meuupat nyan na meucéh ngon peugah, tapeugah. Sabab tanyoe nyang ka identik meuupat dengan lidah, nyan nyang ka identik bak tanyoe. Artinya, yang terbiasa ghibah itu adalah melalui lidah. Inoe geutanyong bak geutanyoe dan geupeuingat bak geutanyoe, adakah berghibah itu cuman dengan lidah? Tidak jawabannya. Berghibah tidak dengan selalu dengan perkataan. Dan hanya saja sesungguhnya tiap-tiap kelakuan ataupun perbuatan yang memberitahu akan kejahatan orang tertentu itu, akan kejahatan orang tertentu itu, maka yaitu dinamakan dengan mengupat. Peue huköm? Hareuem. Meunoe, kana tangieng-ngieng ureueng peue keu ulok ataupun gobnyan pakriban peue lahé hana tadeungoe. Na takalon, eh? Na takalon-kalon. Nyan gobnyan teugeungieng ureueng cidra. Haba na keubah lebu. Ha, ureueng nyang tukang peuraga nyoe gobnyan hana keubah teupeu. Geupeuragakan kekurangan gob. Ha, meusti teukeudi geungieng ureueng capi, ha, lewat geu ataupun na ureueng capi geujak ikeue, ikeue gobnyan na ureueng capi, gobnyan na likot. Óh lheueh geujak aju geupeuhi lagèe hi ureueng jak ikeue. Ha, lé ureueng di sampéng gobnyan ingieng. Peureuséh ureueng jih, nyan ka geukheun ngon buet. Ha, teugeungieng ureueng juléng, nyan gobnyan mata geuh geupeujuléng-juléng droe geuh. Watèe geungieng ureueng gagab, geupeugah haba, nyan gob gagab ih. Nyan teuh geupeugah haba gobnyan, geupeugagab-gagab droe geuh. Ha, nyan meunyoe beungèh ih, ataupun tanyoe teuh tapeugah haba nyan itanda lé ureueng nyang deungoe, itanda lé ureueng ngieng, iteupeue lé ureueng nyang teupeue, tanyoe teungoh tapeugah haba keu ureueng nyang sedang geutanyoe peuragakan, nyan juga upat. Ha, luwah makna upat. Artinya, kon dengan sekedar peugah dengan lidah, tetapi bisa juga dikatakan dengan ghibah, mempraktekkan tentang kejahatan seseorang ataupun kekurangan orang lain. Ha, tapeulumah lé geutanyoe dengan tapeuragakan, maka itu ghibah. Peue huköm? Sama lagèe huköm ghibah ngon lidah. Hareuem. Dan demikian lagi haram mengupat akan orang, sama ada dengan perkataan yang sareh ataupun dengan perkataan yang kinayah, yang memberitahu akan kejahatan orang yang tertentu, memberitahu aib orang lain, orang yang tertentu itu. Hana meucéh ngon tapeugah trang-trang, hana meucéh ngon tapeugah langsong-langsong, tetapi membicarakan yang daripada perkataan geutanyoe nyan menunjukkan kepada seseorang yang geutanyoe tujukan dengan perkataan dan sifat yang tidak langsung kepada seseorang yang lain, itu juga dinamakan dengan ghibah. Demikian lagi, haram mengupat akan orang dengan isyarat yang memberitahu akan kejahatan orang yang tertentu, memberitahu aib orang yang lain, nyan juga ghibah. Ngon isyarah, peue makna ngon isyarah? Ngon kode. Ha, baik takode deungon mata, takode deungon keueng teuh, ngon idong teuh, ngon jaroe teuh, ngon barang kapeue. Nyang ata tapeugöt lé geutanyoe nyan untuk tatujukan kepada kekurangan ureueng laén ataupun tapeugah sijih ka lewat. Ha, ureueng nyang tanyoe peugah nyan, ha, kekurangan gob, kejahatan gob, ha, deuh ngon cara isyarah geutanyoe, nyan juga upat. Dan demikian lagi haram mengupat akan orang dengan suratan, ngon SMS, ngon surat yang memberitahu akan kejahatan orang yang tertentu itu, atau memberitahu akan aib orang yang tertentu. Tanyoe tapeugah haba tan sapeue tan, bersikap hana sapeue hana. Tapi tatuléh bak SMS meunyoe uroe nyoe. Adakala bak WA, adakala bak status. Meunyoe jameun kon, bak bintéh WC. Bak bintéh WC meulasah. Bak WC umum. Nyan cok arang ju jak ceue-ceue. Ha. Ipeugöt lagèe gamba ureueng, ha. Ini itu, dum mulai tuléh yue, pak keuchik. Ha. Ataupun ku imum, adakala, ha, pulan. Pulen. Jak tuléh ngon tulisan sebagai menunjukkan kekurangan orang lain, aib orang lain. Geutanyoe tajak teumuléh inan, nyang asoe tulisan geutanyoe teubaca lé ureueng peugah keu gob, nyan upat. Teuma meunyoe tatuléh atas nama umum, nyan hana. Na ureueng geubaca lam até gobnyan, geutuho, oh nyan hana pat teuba. Geukira upat ata bak até ureueng tuléh. Ha, lafaz tulisan, ha, nyang kon malfuz, maktub. Ha, maktub yang tertulis itu yang paham dengan tulisan adalah orang yang menulis. Ha, meunyoe ureueng nyang baca, nyan gobnyan bèk geuhuköm. Keucuali si geutuléh. Ha, meuteue lagèe ikheun-kheun, ikheun-kheun keu keulompok uroe nyoe, ikheun-kheun bak pulan uroe nyoe. Ha, nyang ikheun nyan ateueh nama keupada ureueng-ureueng tertentu. Dan itu ho meukheun nyan. Meunyoe jih tukang kheun, walaupun ipeugah ateueh nama umum, nyan keu ureueng nyan ipeugah, nyan ghibah. Ha. Ka. Adapun menyebutkan akan kejahatan orang yang tiada tertentu, nyoe tapeugah tanyoe. Ha, nyoe pilah-pilah, bèk salah tacok kesimpulan. Adapun menyebutkan akan kejahatan orang yang tiada tertentu ataupun menyebutkan akan aib orang yang tertentu, yang tiada ditentukan, maka yaitu tiada dinamakan mengupat. Maka yaitu harus seperti sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nyoe deungoe beugöt. Ha, nyoe payah tapeuduek-duek meunoe. Meuhana treuk hanjeuet tapeugah sapeue. Nyoe kan tabela droe teuk. Ha, bèk treuk ipeugah nyan, biar geupeugah meunan kan, tiep uroe na geupeugah, tapi kan droe ka hana geumupat. Ha, beutôi teukeudi ureueng that jai hana mo tao, dua ureueng lewat nyoe, nyoe mupat ya gob ya. Ha. Berbicara atas sifat sikap kaum yang tidak kita tentukan kepada seseorang yang telah ditentukan, nyan kon upat. Pakon meunan? Nyan geunaréh. Geunaréh teuh upat, teuh kon upat. Lagèe contoh, nyang hana tertentu, yaitu tiada dinamakan keu upat, teuh contoh nyang jeuet, seperti sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, peue neupeugah lé Nabi, "Apabila melihat ia akan seseorang yang berbuat kejahatan, padahal ia benci akan yang demikian itu, maka bersabda ianya Nabi dengan katanya, 'Ma bala aqwam yaf'alu kaza wa kaza, wa kana la yu'ayyan, wa kana la yu'ainu.'" Artinya, apa kelakuan beberapa kaum? Hana meu'oh saoh ureueng lawét nyoe. Kana bahasa? Hana tatu'oh lé ureueng lawét nyoe. Nyan hana meusawa-sawa. Neupeugah treuk, Rasulullah jameun watèe Nabi beungèh neuh keupada ureueng nyang salah, keupada orang-orang yang berbuat kejahatan, watèe Nabi hana galak neuh keupada ureueng nyang telah berbuat kelakuan yang dapat melanggar ataupun mengurangi rasa syukur, meulawan Allah Taala, meulawan aturan agama. Maka Nabi neupeugah, peue neupeugah lé Nabi, apa kelakuan beberapa kaum itu? Peue teuma ka jipeulaku lé awaknyan? Teuh awaknyan, awaknyan hana meusawa. Nyang hanjeuet buet peue ka jipeulaku jih nyan. Nyan jih nyang tanyoe peugah, dikeue tanyoe kan takheun jih. Ataupun na ureuëng nyang peugah bak tanyoe tasambong, dia peue teuma ka jipeugah lé jih nyan. Nyan jih nyan, nyan nyang maksud jih, i jih. Nyan bahasa aneuk tunai, i jih. Nyan i jih nyan berarti nyang keu jih. Hawa jih. Terkait nama lain daripada orang yang telah ditentukan. Nabi neupeugah, apa kelakuan, apa kelakuan beberapa kaum itu? Padahal berbuat mereka itu akan kejahatan, peue teuma ka jipeulaku lé ureuëng lawét nyoe tu. Lalée uroe malam lam buet salah. Akan kejahatan bagian-bagian, le that macam kejahatan ka lawét nyoe tu. Dan adalah ia, ianya Rasulullah tiada menentukan akan perbuatan kejahatan itu, hana geupeugah peue teuma salah. Tapi Nabi neupeugah secara umum, hana tateu'oh lé, teutangieng ureuëng lam donya nyoe gét that le macam salah. Hana geupeugah pulan, hana geutujukan kepada salah satu sifat kejahatan. Nyan teupeugah teu nama umum jeuet le that ureuëng langgar aturan Allah. Allah neupeuyue meunoe jih peubuet meudeh. Ha, nyan meunyoe neupeugah, neupeugah ju mandum. Artinya, ureuëng bak watée nyan geuturi nyang teuh nyang beutôi, nyang teuh nyang salah. Ha, teuma meunyoe teukeudi teungoh beuet ureuëng geutanyong, teuh-teuh teuma nyang salah nyan. Meunyoe teumanyong bak beuet, nyan jeuet peugah. Artinya untuk memperkenalkan nyang teuh kebaikan, nyang teuh kejahatan, lagée nyang meutuléh inan, kon ata takarang-karang cit. Meunyoe ata takarang-karang han jeuet cit. Ha. Dan watée Nabi ka neupeugah lagée nyan, hana pernah Nabi neutentukan seseorang yang telah berbuat kejahatan. Dan demikian lagi haram mengupat akan orang dengan hati. Nyoe keunan nyang breueng-breueng latih teuh. Babah na ipeugah sapeue, tapi tanyoe teutangieng ureuëng nyan kan, nyan ibi saleuem taseuôt ju, ipeukhém takhém ju, tapi latih teuh ha tong peugah pih, tan tiet, tan tiet, tiet nuet teuh. Ha, nyan tong breueng, tong breueng-breueng latih teuh putra, ha tong peugah pih. Ha? Com-com teunyentong teuh. Ha, haram mengupat orang dengan hati. Ha, yaitu jahat sangka. Pakon hanjeuet meuupat ngon até, nyan geukheun suudzan akan seseorang yang muslim, maka yaitu hukumnya haram. Dan yang dimaksudkan dengan jahat sangka akan seseorang itu, yang bahwa engkau iktikadkan di dalam hatimu dan engkau hukumkan di dalam hatimu itu akan orang yang tertentu dengan kejahatan tertentu, padahal tiada ia, tiada engkau lihat akan kejahatan itu dengan matamu, dan tiada engkau dengarkan, tiada engkau dengar dengan telingamu daripada orang yang adil, maka yang demikian itu haram dan wajib engkau rasa akan hatimu daripada iktikad yang demikian itu. Nyan payah punyueng-punyueng, payah gasa peurasaan. Na roh tanyoe ka lam kawan ureuëng peubuet hareuem baten. Tanyoe teutrok ureuëng, tapuet teutangieng ureuëng nyang na ureuëng lewat nyan, tanyoe cok laju. Nyan si pulan namanya teukeudi nyan. Ya, ureuëng dan taturi. Na ureuëng peugah, tangieng keudroe teutan. Na ureuëng peugah, ureuëng peugah nyan pih sama ngon tanyoe. Kiban ureuëng peugah sama ngon tanyoe, tanyoe pih hana gapah teuh. Nyang jeuet deungoe, nyang terpercaya berita orang yang adil, yang siqah. Artinya orang yang adil itu orang yang tidak pernah berbuat salah. Secara zahiriah, gobnyan hana geupeubuet salah. Watée geupeugah gobnyan nyata nyang ka memang ata nyang geungieng. Ha. Jadi lewat ureuëng ikeue geutanyoe, na ureuëng tangieng lé geutanyoe, ijak bak geutanyoe ataupun pulan ataupun puléh. Ha. Contoh, ha, ilôn na kupeugah keu gob, keudroe. Nyan trok-trok ureuëng masa keunoe kan teungoh taduek-duek. Teungoh lôn dua masalah, teuka-taja nyang ka leumo teuhek, pak deuh ureueng sidroe. Ha, geuteubiet ureueng sidroe di sideh ataupun deuh geujak teup, teup, teup. Ka geujak jih peunan. Teungoh ho geutajoe. Ha, hana tareumpok piôh hék meusiat. Nyang ka brôk até teuh keu. Sabab meunoe, siban lheueh gadôh masalah, peue ka trok lom. Ha. Adakala trok-trok, hai bunoe. Ban lheueh tasidang aneuk miet teuh. Ha, ka geupeugah lé ureueng nyoe, ya biya pulan-pulan, pulen-pulen. Ha, dudoe trok awak laén ya peugah leupah geuwoe ureueng nyan, ka beureh aneuk geuh nyan ka seuleusai. Trok awak nyoe posko ya peugah, biya na jamé, tho. Ha, wali murid. Bunoe ka lheueh bri gen ku tiga. Ha, hau jak, hau bah lakèe meurumpok ndak kubur. Ha, hau ya leupah lom bah lakèe meurumpok dah. Ka cit dayang lé kubur. Nyang hana nampu bèk ajak keunoe, geulantoe keu nyan, geulantoe kuikat nyan, kuikat keu nyan tu. Padahai kan, awak watèe trok keunan, nggak duduk ureueng nyang sangat-sangat ureueng. Ha, geujak duduk na geujak dayang, naseuhat na biar lom ya. Ha, hai sehat lôn di baju. Kiban, kah na lôn nyang droe pun sehat, pun hana. Ha, sehat lôn, alhamdulillah sehat, hanyoe lôn duduk-duduk. Ha, gèt na biar mita jadi sehat, nyan kan leuku angin sehat, ka jeuet ku awak. Nyang bunoe ka lheueh bri gen beutiga. Ha, latée teuka ikheun latée ho tajoe nyan. Na sama ngon ata bunoe. Oh, itu droe na biar na cit meunan. Na, droe na. Ilong na, droe na. Ha, kadang pih lôn tok droe neutan bèk na beuet lé. Ha, berarti meuteungoh, beungoh-teungoh neuteumbeuet droe neukusima ilong. Ha? Ka. Ha, nyan ata nyan payah ta-istighfar. Artinya beutateupeue nyang bahwa tanyoe nyoe hana beureh lom até teuh. Teungoh uroe kiamat geutanyoe teutap mantong meuurusan. Meunyoe neupeugah lé Allah Taala, "Udkhuluha biqalbin salim," masuklah dalam syurga dengan masuk olehmu akan syurga dengan hati yang salim. Hati yang salim, hati yang sejahtera dari dunia nyoe. Artinya, hati yang tidak pernah sakit hati kepada orang lain, yang hana hasut, yang hana dengki, yang hana teupeu-teupeu. Ha, walaupun ata nyan hana jiteupeue lé ureueng, tapi Allah Taala ata nyan neuteupeue. Teungoh uroe kiamat geupeulahé bandum. Ha, maka engkau mesti merasakan di dalam hatimu itu pada iktikad yang demikian. Karena adalah yang demikian itu daripada was-was syaitan. Pakon geupareksa nyan buet iblih, buet nafsu yang hendak membinasakan akan dikau, maka wajib engkau dustakan akan syaitan itu. Watée ikheun lé até tanyoe, na ureueng watée geujak bak geutanyoe lagée-lagée hi hana jeulaih. Tapeugah hana tapeugah teupeu, tateurimong-teurimong laju. Tapi lam até teuh meunyoe pulan pulen itu nyan wajéb tapih. Hai iblih, bék kajak peungeut lôn, bék kajak pucôb lôn di ateueh hamba Allah Taala. Ha, tameulindong bak Allah Taala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa a'udzubika ya Allah min nafsin amarati bisu. Dan lôn meulindong bak Droeneuh ya Allah daripada kejahatan nafsu yang selalu mengajak dalam kejahatan. Ha. Adapun jikalau engkau lihat akan seseorang, adapun jikalau engkau melihat akan seseorang yang berbuat kejahatan, ataupun engkau dengar dengan telingamu daripada orang yang adil, padahal tiada menerima akan ditanggungkan akan kebajikan yang demikian itu, tiada dinamakan akan jahat sangka akan manusia, tetapi jangan engkau zahirkan iktikadmu yang demikian itu kepada orang lain. Dan jikalau dapat engkau memberi nasihat akan orang yang demikian itu, maka engkau memberi nasihat akan dia dengan seseorang, dengan seorang dirinya, dan jangan di hadapan orang yang banyak, yang lain daripadanya, atau engkau diam, maka engkau serahkan akan kejahatannya antaranya dan antara Allah. Mudah-mudahan ia taubat, maka diampuni akan dosanya itu oleh Allah Taala. Teukeudi nyang tangieng lé geutanyoe nyan, nyang ipeugah lé até tanyoe nyan nyoe jih. Na ureueng salah dan ka tateupeue nyan salah, beutôi-beutôi salah, keudroe na tangieng, tadeungoe keudroe langsong na, dan nyang peugah nyan pih ureueng adé, dudoe deuh teuka geutanyoe. Ha, nyan han geubit sah keujahatan jih nyan bak ureueng laén. Até tanyoe juga han geubri huköm di ateueh keujahatan ureuëng nyan. Nyang gét pakriban, meunyoe ureuëng nyan trok bak geutanyoe, meunyoe mungken tanaseuhat, tanaseuhat. Meunyoe mungken tapeugah, tapeugah. Meunyoe mungken tahôi meukleh, tahôi meukleh. Meunyoe teukeudi hana mungken, maka meudoa mantong keu gobnyan, seumoga Allah Taala beuneubri hidayah, beugeubri keuampunan. Nyan cara ureuëng mukmin, nyan cara ureuëng nyang menangani dengan kebijaksanaan nyang na dalam keuajaran ataupun syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kajian nyang lain. Wallahu a'lam. Yang selanjutnya tentang bab kejinya zina, nomor 91, wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, zina ainaini nadru. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, bermula zina mata itu menilik kepada yang tiada halal, yang menghilangkan kepada zina faraj. Nah, Nabi nan peugah, zina di antara yang lain adalah mulai phon daripada zina mata. Mata tanyoe boleh jadi jih diberbuat zina. Arti berbuat zina, melakukan penglihatan, menilik dengan pandangan yang geularang oleh Allah, yang dengan pandangan nyan, dengan penglihatan nyan hingga-hingga, na'udzubillah min dzalik, terkadang-kadang terjerumus kepada zina. Terjerumus kepada zina faraj. Nyan dari phon ngieng ka geukira zina. Artinya awal mula zina. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "An-nadhru ila nisa ajnabiyat minal kabair." Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, bermula menilik kepada perempuan yang ajnabi ataupun si perempuan menilik kepada orang laki yang ajnabi. Yang halal berkahwin, nyang teuh ureuëng ajnabi nyang imat nikah, nyang teuh ureuëng agam ajnabi nyang jeuet geumeunikah lé ureuëng inong nyan, daripada dosa besar. Itu salah satu daripada dosa besar. Maka hadis ini ditanggungkan dia atas bersengatan tegahnya, karena perkara yang mendahului bagi zina itu tiada daripada dosa besar, seperti yang tersebut di dalam Zawajir, dalam kitab Zawajir. Jadi, melihat dengan tilikan yang syahwat, ureuëng inong ngieng teuh ureuëng agam, ureuëng agam nyang ngieng teuh ureuëng inong, dengan pandangan nyan na keinginan untuk berbuat zina, maka itu sangat terlarang, sehingga geupeugah langsung geuhuköm nyan zina, nyan kabair. Artinya salah satu daripada dosa besar. Padahai nyang biet-biet dosa rayeuk zina asli. Meunyoe putra makna zina, zina nyoe putra zina, akan meunyoe hana tateugah, hana talawan, hana tajaga droe, hana tahindari akan rhot dalam zina nyang benaran. Maka geukheun nyan buet nyang sangat salah. Nah, wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Adzina rajulaini musik wa zinal yadaini al-batsyu wa zinal ain an-nadru." Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, peue neupeugah Nabi, bermula zina dua kaki, azina rijlaini, bermula zina dua kaki itu adalah masyi, berjalan. Beudôh gaki jak bak teumpat zina, nyan gaki nyan kai meuzina. Oleh nyan maksiat, berjalan kepada yang maksiat, dan zina dua tangan itu menyentuh. Dan zina dua mata itu adalah menilik, yakni kepada yang haram. Kajian nyang ilée, wallahu a'lam. Jadi nyoe, uroe nyoe puasa 25. Insya Allah Taala, meunyoe teukeudi hana meubalek-balek, nanti nyoe tapreh kajian pengumuman. Nah, meunyoe normal puasa 30 uroe, berarti 5 malam teuk taraweh. 5 malam treuk taraweh, 5 malam treuk bulan Ramadan. Nyang peureulée taingat meunoe. Meunyoe andai kata Allah Taala hana geupeumeu'ah dosa tanyoe, hana geupeurôh tanyoe lé Allah Taala dalam keulompok rahmat, hana neutueng tanyoe lé Allah Taala dalam keulompok hamba nyang neupeuamphon dosa, dan hana geupeurôh tanyoe lé Allah hamba nyang geupeumeurdeka daripada apui neuraka, maka engkau itu manusia yang sangat celaka, neupeugah lé Rasulullah. Peue makna celaka? Cukup rugoe gata. Hai hamba meutuwah, gata meulimpah rugoe. Sabab lam buleuen Ramadan lagée nyoe geubri lé Allah Taala hana geujok, nyang memang setiap kebaikan dilipat gandakan pahala kebaikan, meunyoe di luwa buleuen Ramadan teuh hana tapeugah. Jamaah tanyoe ka hana lé limong boh watée ataupun ka beda-beda dengan keadaan pahala nyang geujanji lé Allah, maka berlombalah. Berlombalah dengan nilai-nilai kebaikan apapun yang bisa tanyoe lakukan. Oleh nyan lé geutanyoe walaupun hana mampu tapeubuet dengan kekuatan, tetapi beuna dengan doa. Geuyue kalon kepada sesuatu, kepada orang-orang yang bisa geutanyoe bantu. Apa saja boleh. Nyang jeuet tabantu, tabantu pikiran. Bék tatamah ureuëng dalam kesusahan. Leubeh-leubeh nyoe masa dalam masa susah. Masa luhalah. Nyoe ditangieng lam gampông ureuëng kurang susah meufitrah kan. Dum ureuëng teumanyong, na nyang geuteumanyong rot WA, na nyang geuteumanyong rot puna media, nyan teukeudi hana breueh teuh. Na payah tajak mutang untuk taboh fitrah aneuk miet. Trok tingkat nyan berarti pedih kehidupan masyarakat. Nyan cobaan geujok lé Allah karena kesalahan droe teuh cit. Kesalahan bacut-bacut sapo, akhirnya Allah Taala neucabut kemudahan, hana neubri lah. Semoga bulan Ramadan nyoe beujeuet keu Ramadan nyang memperbaiki kekurangan geutanyoe dengan kemuliaan Ramadan, kehinaan nyang na bak geutanyoe beugeutôb lé Allah. Nyan nyang taharap, semoga beuék lah. Taintat Ramadan nyoe beusempurna, bék tagèsè-gèsè, dan tameupeugah-peugah, gohlom habéh Ramadan bék lé tapiôh. Meunan pih ureuëng droeneuh nyang na inoe dayah, malam ataupun uroe, taneuk jak preh meuteue, alah takalon buleuen, tatinggai Ramadan ukeue lé dayah, gohlom teuntèe. Gohlom teuntèe panyang umu teuh. Inoe teuh meuseujid ka hana neuwirid, hai neuwirid kadang meunyoe teungeut. Daripada neuéh bilék, meubantai-bantai éh inoe jibeukeun. Berarti meunyoe taéh lam meuseujid, éh dalam keadaan beriktikaf. Nyan keumeunan nyang jeuet tasampaikan. Tetapi meunyoe ka neutamong lam meuseujid, meunyoe gadôh seumayang langsung niat dua. Nyan teuh neumanoe-manoe cot uroe ataupun neumanoe seupôt. Neuniet laju manoe taubat. Setiap manoe niet manoe taubat, manoe keuluwah. Pakon meunan, tanyoe hana teujalok, hana teuthèe, ya. Kadang na nyang bateue, na nyang bateue keuluwah dengan secara tidak sengaja. Tamanoe jibeukeun. Artinya bék tuwoe taniet keunan. Kemudian tapeuleueh seumayang sunat taubat. Peuleueh istighfar, peuleueh seulaweuet. Peuleueh beuet Quran dan doa-doa nyang laén. Di neumeudoa, bék neumeudoa keu ureuëng droeneuh mantong. Neumeudoa keu awak nyoe cit nyang maya-maya, adik-adik tanyoe. Keu ma, keu ayah, keu keuluwarga teuh, keu gurée-gurée teuh mandum. Watée neubeuet-beuet seupôt, neubeuet Yasin, neumeudalai. Bék neupeubuet kareuna lôn, neupeubuet kareuna droeneuh. Neutamong ju keunoe seumeujid teukeudi ka trok neuh. Dang-dang jeuet buka puasa, bék buka-buka puasa i bilék, hana idin. Buka puasa teutap buka puasa inoe. Meunyoe kamoe buka puasa i bilék jeuet biasa jeuet. Lam seumeujid kuyue. Nyan neulawan lôn masalah ureuëng droeneuh. Bék teungoh teuka syeng-syeng daleh lôn. Peugah, dit that phala teuh. Ya jamaah teuh teulat. Nyan teuneuk buka puasa, nyan seumayang beukana. Apa dah buka puasa biôh, tajieb ie dua neuk, taseumayang maghrib ju. Meunan lah kira-kira. Pabéh masa inoe dalam masjid. Kama na, dumpeue na, tinggai neupeugleh, neuéh ju, pajan nyang peureulée taéh, taéh siat. Peue lah percuma tameujaga. Abéh uroe raya treuk. Neuéh ju, neubeudôh, neuseumayang, mantong han kukheun neupeugah. Ha, walaupun kon takada ih. Ha, nek teungoh 3 uroe raya ka balah dendam 7 uroe 7 malam ka ih. Nyan kon ih, meurunoe meuninggai, bèk inoe dayah ulôn pujurai keudeh. Aduh balè jih bèk inoe. Ie seumayang beuna, ie uduk beuna. Seumayang duha beuleu-leu rakaat. Bèk sadum ngon ureueng luwa galut. Tujuan nyoe untuk ibadat. Beuna lah duha geutanyoe mupeue rakaat paleng kureueng. Nyan ék, asie ék tapubuah na buet laén. Peue na peue gotong royong awak kah nyoe. Bu pre, dumpu pre, sapeue tan payah. Ka ibadat tok. Meunyoe pat laén nyak payah bayeue. Tabloe bu 800 ribèe nyang keu bu tok. Nyang tabloe peulaén-peulaén lom meujuta bri péng. Awak droe keunoe pre tok. Ha, teuma peue kada karena pre beu keu, meunyoe ukeue berarti kuyue bayeue. Ngon yakin keu sabab ka habéh modal. Nyoe buet nyoe kon ét thon nyoe. Teukeudi hana lé lôn teungoh ka meuninggai ku. Nyoe keugiatan nyoe. Nyoe ku amanah bak awak droe. Nyoe teungoh tapeugöt suasana, beudeb suasana. Beuna generasi ukeue yang akan melanjutkan. Meudoa bak Allah. Nah, yang pertama yang peureulèe kamoe doa keudroe, keu ureueng syik, keu keluarga, kepada ureueng nyang bantu-bantu tanyoe. Óh lheueh nyan kamoe doa, ilôn kupeugah sabe ilôn hana keukuatan. Nyang na keukuatan tanyoe bandum bak Allah. Hana keukuatan bak makhluk. Nyan ilôn teungoh kumeulakèe bak ureueng, teungoh kumeugadè, malèe-malèe ku. Nyan teutelepon ureueng tatanyong hai, tapeugah hai meubacut, kupeugah uma biya, kiban kupeugah. Hana meutu'oh peugah lagèe nyoe biya, nyan kubrat malèe ku. Padahai ka hana geubi, hana, ka hana geujok. Teuma pat laén pih hana kutupat peugah. Jak meugadè makanan buka puasa, keu buka puasa, tameugadè keu bajèe uroe raya, ka pike dit habéh péng. Meudoa bak Allah Taala beumudah rezeki hamba-hamba Allah. Watèe tapeugah, adak jeuet nah beutrok keu keunoe hana payah tapeugah. Malèe teuh. Nyan buet meulakèe nyan malèe. Teuma ilôn hana that malèe ku karena kan kulakèe keudroe ku. Meunyoe keudroe ku hana payah. Nyoe nyang talakèe kulakèe keu aneuk droe ku. Nyang ka lôn lakèe keu peurumoh lôn. Kon keu keuluwarga, lôn lakèe keu ureueng droe dan geuteupeue lé ureueng na ureueng droe nyoe. Nyoe teungoh tahitong ureueng. Nyoe lagèe dub nyang ka na uroe nyoe kon teungoh bayang dub na habéh péng. Pat tacok. Óh lheueh meudoa keupada ureueng nyang geumeujanji geupeugah nyoe. Hai ka geuyue meudoa bak geutanyoe. Soe teungoh kadang na mudah rezeki, ka han ék tabloe sipasang kali nyoe, tabloe bajèe-bajèe meusaboh. Artinya nyang peureulèe jak cok, nyang hana peureulèe hana payah. Kan han tabloe, nyang hana peureulèe boh kuku. Kan keu meu-eu nyoe. Nyang ka kira-kira, alah, tacok ju keudeh mata pri, nyang ka ilaya lôn. Pane pri, keudè ka ibayeue. Trok keudè bayeue. Oh, meunyoe bi peureulèe tajak, meunyoe peureulèe silop, cok silop dah. Pane na uroe raya, uroe raya meudeh-meudeh that deh. Ka hana rencana jak pajoh lincah udeh liek. Tanyoe uroe raya, bayangkan na, inoe dayah kadang, meunyoe na tawoe, tawoe siat, hana tawoe, ka taduek inoe dayah. Nah, nyamai na keurot. Oh, teuna gantoe, pun na ni silop di pasang. Tagantoe. Oh, meunyoe bi peureulèe tacok. Tangieng lé tameudoa bak Allah Taala ngon rahmat, karim, judi wal kiramnya Allah Taala dan karimnya Ramadan, beuneubri kemudahan lé Allah. Lôn hana kuteumé peugah lé. Nah, nyoe ka minggu hana kupajoh bu, beuka teupeu lé awak kah. Kan hana bu, han ék lé tapajoh. Nyoe meuka padum seupôt ka, ka 3 minggu leubeh, karab 2 minggu hana pajoh bu lé, han ék ku. Gara-gara susah. Buka puasa ya awak droe keunan sit makanan. Ilôn hai na sit makanan kan hana, tapi han ék kupajoh lé. Tameudoa beu ék teutheun, bèk sakét-sakét. Nyoe meunyoe sakét lôn ka keu ka. Ka keu nonton-nonton ju. Lé meudoa keu blah deh bak komplek putri, ureueng nyoe teungoh beukeureuja. Teungoh tapeugah musala ipat blah deh, meudoa keu ureueng nyang nan eunteuk lôn jok bak Teungku Jai, nan ureueng nyang ka geutanggong jaweueb bak musala putri, eunteuk lôn jok nan nyan bak Teungku Jai, watèe tabeuet Yasin seupôt, watèe tameudalail Yasin, tabeuet Waqiah, tawirid tarawih, Nyoe hana payah meuawai-awai that lé. Ha, bèk gabuek hana mampu. Tang-tang payah sewa duek lam seumeujid nyoe. Pajan lé ka kupeusewa seumeujid nyoe. Sama nyang taduek trok meunyoe teungoh jeuem nyang bayeue 500 ribèe, meunyoe tamah malam nyan tu jeuet sijuta. Ha, lagèe taduek bak lampôh sewa, taduek lam seumeujid, gabuek teukeudeh. Ha, bèk lah meunan-meunan. Ha. Nyoe tanyoe nyoe, jamaah geutanyoe nyoe, jamaah le nyang taikuti jamaah keuluwah. Ureueng hana keuluwah lôn peuikot ureueng keuluwah. Ha, meunyoe kira-kira hai seutôt ureueng droen, ya wa-wa. Ha, wirid lagèe aturan. Ha, adak na peupanyang hana peue-peue kah. Ha, lagèe nyang ka tapeurunoe nyan, lagèe nyang ka neuteumé keudroe, bèk lalé-lalé. Bèk uk treuk sagai. Ha, bacut treuk sagai Ramadhan nyoe. Nyoe ka ikheun lé até teupeugah teubiet. Nyang paih teupeugah plueng, teujeungeuk lam paih u luwa kan beuna taloe paih tatreun ju. Ha, bèk meutaeun akai. Ha, nyan brôk akai geukheun. Ha, nyan teuduek lam WC nyan mangat keudeh, meunyoe teubiet-teubiet. Ha, teutajak bak kulah taplè ie nyan, na meunyoe beuhabéh ie kulah nyan keu geutanyoe nyan godaan. Ha, semoga na pemahaman, na pemikiran. Ha. Ha? Ha, jadi, tameudoa bak Allah Taala, beuneubri kemudahan, ya Allah, beuneubri kekuatan, bèk na kacau-kacau, ha, beugeupeumudah urusan, ya Allah Taala, baik di dunia dan akhirat, dan meudoa kepada ureueng nyang ka terlibat dalam kegiatan geutanyoe nyoe, beusabe dalam ridha dan maunah Allah fid dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam.